Christmas ni sal belai kotor sal. Chwng chaya samung tangnairok, chwng jara Ishwarni bwsarok. We are all sinners. Chwng jotono papni samung tango hai. Chwng sitwtwi phano tang khna, siya twtwi phano tang khna. Bono poritran rwnai, salvation rwnai, Jisu Khristoni bisingtwi Kaitorni bwsarokni kaisa birat sujuk je poritran manna khe bono kaisa lama. So, Jisu achaimani sal, 25th December, bebagono abo palaijago, ebong o tongthok salno, karon chwng papirok, munushyorok, chwngbo poritran mannani kaisa je lama phunuk phaini, bini achaimani sal. O salo Ishwarno prayer khainani sal, jottoni bagwi peace, communal harmony, prosperity ni bagwi, hayungni bagwi, hasteni bagwi, dopha tei kwbangma dopharokni bisingtwi oroi poroi wng tongmarok, omorokno kaham khlainani bagwi Ishwarno chwng prayer khlai mano, ebong belai tongthokni salo chwngbo tongthogwi Christmas no jotono palai di, omono ani message. Hambai.